Cêk bin, cêk nîbin, yo mirçik bena. Mirçik rojêk fir dona şina, sêr dare dirika vinena, di hey tele şîn pencirnay. Bena qijî-wijî mirçik, mirçik fir dona şina, zehf tay çi şina, raşt yo cinî extîyar yena. Cinî extîyar ha sêr tenura no pojena. Fir dona şina cê cinî vona, "Xale, xale, ti nêşkenî telo pencun mi ra vêj?" Cinî bena telo ra, telo pencun mirçik ra vejena, erzena sere tenur, non xu pojena, zehf tay çi pênati ra şun mirçik kena qêrê. Cinî vona, "Mirçik, ti çi qêrên, ti çita wazên?" Von, "Î tele pencun mi ra vêt, înin bi mi." Cinî vona, "Ya mi tele eşt zere tenur mi veşnê, ez sê bid tu?" Vona, "Wela ez nizona. Ya ti tela don mi, ya ti dehê nono don mi." Cinî dehê nona dona mirçik, mirçik dehê nona gena fir dona. Zehf tay çi şina raşt yo cityer yena. Cityer ho cit kön. Vênena cityer vona, "Xalo, xalo, ti nîbî vêşon?" Cityer von, "Wela ez bî vêşon." Ê vona, "Di bî în dehê nona bîge xur buer." Cityer yon dehê nonon xu kön wun, qedinon, mirçik onca gena qêrên. Cityer von, "Mirçik, ti çi qêrên?" Von, "Nonon mi biyar." Cityer von, "Ez sê nonon tu biyar, mi non tu wê, tu da mi." Von, "Wela ez nizona. Ya ti î dehê nonon mi ya an, ya zî ti în di go don mi." Cityer mecbur monon dehê go don mirçik, mirçik go gena fir dona şina. Zehf tay çi şina raşt yo vêwî yena. Şina wayer vêwî vînena, wayer vêwî ra vona, "Bê în dehê go ber sare bibirn, gueştîn poj bid misafiron." Wayer vêwî yon î dehê go ben sare birnon, gueştî pojon giyon vila, vêwî qedîyen, mirçik onca qêrena. Wayer vêwî von, "Mirçik, ti çi qêren, ti çita wazên?" Von, "Wela gê mi kot mi vîr, ez go wazena." Wayer vêwî von, "Ez go sê biyar, mi sare birne, ez sê biyar, mi gueştî da mîlet." Mirçik von, "Wela ez nizona, ya ti dehê go don mi, ya zî ti vêw don mi." Wayer vêw, vêw an don mirçik, mirçik vêw gena fir dona şina. Zehf tay çi şina, ena raşt yo şonî yena. Şono ho zêr yo kera ronişto ho zel cenon. Çim ginena şonî vona, "Şono, ti ena vêw wazên?" Şono von, "La çinî wazên." Ê vona, "Tamam, ti a zelê xu bi mi, ez ena vêw dona tu." Şono von, "Tamam." Şono zel don mirçik, mirçik vêw dona şonî û zelê xu kena fir dona şina. Şina zêr yo kerraya vinena, zel bena vêr nequr xu, sekena zel nîcenîyen. Bena vêr pêl xu nîcenîyen. Bena vêr pencon xu nîcenîyen. Û yers bena zel dona er, şiknena. Û mirçik ena xu xu vona, "Mi dehê telî de dehê nono, mi dehê non de dehê go, mi dehê go de yo vêw, mi vêw be da zel, mi zel gurot, ez pera şiyo nişta yo kerrawa, mi zel na xu pela nîcenîya, mi na xu nequra nîcenîya, mi na xu penca nîcenîya û mi kerd berz da kerri ro, va teqo reqo. Mi uja ca verda ez omîyo, mi ra zûr, Homey ra raşt."